Þú getur kosið fyrir eins marga þú vilt með sama accountinu sem þú ert með. Nema fyrir hvert einasta account þú getur bara gefið hverjum einum eitt stig ef þú vilt. You can vote for one, but I recommend you voting for the top 6 your favorites. Because only 6 will make it to the next round. Ég hvet ykkur til þess að kjósa 6 ykkur uppáhalds hæfileika í þessari hæfileikakeppni. Bara 6 munu komast áfram í næstu umferð. Þetta er fyrir norröska Get me out of
story, not till after you left, and what happens after we have a long night of sweat. Am I comfortable for you, someone who understands, someone to hold you tight and tell you everything's alright? Keppa í Norðurlands Got Talent, en ég ætla bara að segja takk fyrir mig. Ég komst áfram, takk fyrir að kjósa mig. Ég ætla að reyna að vinna þetta talent. Ég mæli með að keppa næst. Takk fyrir mig. We'll be right back.
Þetta er við Norðurlands Got Talent. Ég heiti Úlfur, Smári Ríkjar Bóksson og ég ætla að gera 180. Inside lane, missing exits, include to the pavement, between the lines, I'll keep my gaze straight ahead, as the last stop flies by, no more waiting for the gun to fire, no more walking through revolving doors, I've gone around once, and I don't need to go around. Cancel the cruise control, switch it in the manual. Don't you wanna feel
Þetta er fyrir norrlandska talent, ég heiti Emma Elísa Evudóttir. Ég er að fara að taka lagið Whiskey Lullaby með Brad Paisley með mínum eigin texta. Hann fann hana liggjandi í örmum annars manns. Hún særði hann, eitthvað að dó með honum þennan dag. Sársaukinn hann dofnaði, ein drykk eftir drykk, en hún hvarf aldrei úr huga hans. Dugði ekkert til þar til að hann tók sitt síðasta skot og tók í gikkin. Virtust hverfa við það slag. Erfitt er að brosa í gegnum tárin. Leiði fljótt að þínum dauða dag. Hann var fundinn haldandi á litlum miða. Enga hef ég elskað eins og þig. Við grófum hann í fögrum eikarlundi, meðan englarnir sungu sitt loka lag. La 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 la. Enginn vissi skömmina sem fylgdi dauða hans. Og næstu á drakk hún burtu minningar um hann. Sársaukinn hann dofnaði, einn drykk eftir drykk, en hann hvarf aldrei úr huganar. Dugði ekkert til þar til að hún tók sitt síðasta skot og tók í gikkin. Örum virtust hverfa við það slag. Erfitt er að brosa í gegnum tárin. Leiðir hratt að þínum dauða dag. Fundum hann í sínu tóma rúmi. Mynd af honum lá við hennar hlið. Hún var grafin við hans hlið í eikarlundi, meðan englarnir sungu sitt lokalag. La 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 Gunnar Þór Sigurðsson og ég ætla að spila helminginn að Snjókut falla. Takk fyrir mig. Ég er að taka þátt í hérna Norrlands Got Talent og hérna og ég ákvað að taka lag sem að ég dái Can You Feel the Love Tonight með Elton John
svo að já, gjör svo vel. Didn't see what's going on, and no one knows.
I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong and tried to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I also care about them, but you still hit my phone up. And baby, I'll be moving on when I think you should be something I don't want to hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. And now I know, oh, I'm better sleeping on my own. Oh, if you like the way you look that much, oh, baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Hæ, ég heiti Erla og þetta er fyrir Norrlands Got Talent. I like it.
svona sem komast áfram. Heldur þú með góða muna möguleika að komast áfram? Þarna, þú, allavegna, færð öll aðfæðin í sleikarkennu náttúrulega, aftur. Þetta eru fleiri en síðast. Já, þú sé það. Já. 31 atkvæði. Já. 31 sleikarkenni. Og svo færð þú líka, svona jólaskrið. Þannig að þú getur svona að hafa þetta í herbyggjörninu og hefur svona eitthvað. Svona eitthvað, fallegt eða ekki? Mm. Heldur þú komin áfram? Já. Þú komst áfram. Og ekki nóg með það. Allt með flestu atkvæðin af öllum. Yay! Þannig að til hamingju með það. Hoppaðu hann að þú stekir þannig fyrir atkvæðir sem þetta hengur? Já. Já, gerðu svo vel. Einhver svona mörg atkvæði. Og svo ég það með nokkra jólastyttur hann byggur. Þannig að... Vá, vá! Get skreikt svona fyrir jólum hengi. Þetta er svo. Þannig að, já, þetta er eitthvað að þessu. En núna komið stóra spurningin að hvort þið komast áfram með því. Það komast áfram þá þurftið bara fá tvo steikjafjörna. Svo sem er í 12. sæti með tvö, þannig að tvö atkvæði. En samtals allt í allt og kosið 130 sinnum. Hvað fenguð við mörg atkvæði? Við fenguð, hvað er ekki, 27, 28 ekki? Já, við fenguð 28, við teltum á hann. Þið teltum á hann? Já. Fyrir þig, þá fenguð við ykkur til að kjósa fyrir þig og svona þess. Hvernig heldur þið gekk? Ha? Hvernig heldur þið gekk? Nei, bara, já. Ég er stekka. Herri, þú fæst smá glaðningarna. Náttúrulega þáttir sleikjafinnir sem að voru kvissu við þig. Tveir. Þú fæst smá svona jólaug. Ég er svona jólaug. Já. Það er svona jólaskvöld svo þess. Náttúrulega, að því að jól eru að koma og alltaf gaman svo þess. En það er líka bara alltaf næsta ár. Þannig að... Það er líka svona næsta ár. Já. Það getum við verið á næsta ári líka. Það var gaman að hafa því kenni. Og við býðum spennt eftir næsta atriði frá þér. Þú komin ára. Komst ég á? Já. Hvernig þá? Top, svo sem þau top 12 neðstir. Hann er með 2 stig. Þú ert með 2 stig líka. Oh my god. Ég held að ég veit. Þú varst rosalega heppin með hversu fáir kusu. En hérna eru öll allt hvað eins og fjöxt. Það eru aðeins færi hættur nú áttu þér. Ég vona hann ekki. Alla hana frá því síðast. En þarna, það er jólkoman. Það er að gera þarna jólspjör. Akkur ekki. Það eru mikið sem voru að keppa. Og það átti 12 að komast áfram. Ok. Nú til stór spurningin. Heldur við komast áfram? Ég er ekki viss. Þú komast áfram. Hú! Það var kosið. Fólki fekk viku til að kjósa. Það var kosið 130 sinnum allt í allt. Næs. Nice. Samt þess. Það var alveg gott. Já, með það voru bara 19 sem voru að keppa. Það er frekar gott. Frekar gott. Það er náttúrulega að koma að þér. Hvernig heldur það að þér gekk? Veistu, ég hef ekki hugmynd. Veistu það ekki? Nei, ég veit það ekki. Ég er svo lélig að gera aftur með okkur svona. Mér líður alltaf eins og mér hafi gengið hræðilega. Þú veistur ekki það, svo sástu ekki vítið þeir. Nei. Þú sástu ekki vítið þeir. Ég er bara búin að læra. Það fæst þú. Nice. Tvö atkvæði. Sweet. Veist ekki var. Nei, þetta er ekki.
Ég fæk tvo sleikur og það fínt. En ég hef ekki tíma í meira hvort þau er. Nei, þú bæst mál, ég opna það, styrstu? Jólabaur, sweet. Svona, bara svona á þetta að jólinu koma á og... Awesome. Og þú ekki gefa ykkur smá meira heldur en bara heitt. Já. Og þú ertu bara tvo. Já, lögurinni. Já. Það kunnum við ekki að það sens, það eru svona margir kusi. Og svona neðstu í top 12 var með tvö stig, þeir sem voru líka með tvö stig, fengu líka þannig. Já, ok. Þannig að þú fór annað tækifæri. Iss. Til þess að, til þess að, ú, fegst svona mikið aðkvæði. Ok. Þannig að, þetta er minna heldur en síðast. Já. Það ekki? Þetta er minna heldur en síðast, klálega. Jú. Hvað er þetta sem mikið? Fimm. Fimm aðkvæði. En þú færi smá gjöfhand frá okkur, hérna, jólaglæningur. Það er vítið, jólaljón. Það er geggjast. Það er ekki. Jú. Það er alltaf lagið að fá eitthvað smá gjöf til maður að segja bæ bæ, eða ekki? Jú, jú, jú. Það er mjög gott. Jú, jú. Herru, fengum við jólaskraut? Já. Hvað er þetta? Töf. Nú getið þið, hvað? Sett smá jólaskraut á. Já. Það er ekki? Jú. Jú. Geggjá. En til þess að komast áfram, þá þurftir að fá tvo. Þannig ég komst áfram. Þú komst áfram. Ég held ég var alveg búinn. Já. Þú væri búinn, væri þetta fyrsta umferðin. Já, já, já. Út af því að þá þurftur að fá sex. Svona, gjöf. Takk. Svona jólaskraut. Vá. Gaman. Jú, gaman að því. Já. Mjög gaman. Já. Og svo færðu náttúrulega sleikjuprinn fyrir öll atkvæði sem þú fékkst. Nei, hei. Það eru fimm, þú veist. Það er fimm, já. Þú fekkst sex síðast, held ég? Jú, jú, jú. Og þá sagði við því að það þurfti að fá sex til að komast áfram. Já. Í næstu umferð. Já. Að þá. Já. Núna fyrstu fimm og það eru 90 mann sem keppa. Já. Og bara 12 sem gætu að komast áfram. Já. Hann er að... Jú, allt er gott sem enda vel, ekki? Já. En að... Þú kynst áfram. Ok, wow. Það kom mér óvar. Já. Ja. En já, ja, ok. Mjög margir sem maður glemdu að kjósa. Ok, já. Ja. Það fjall þeim niður. Jaha. Og það eru margir sem eru jafnir, þannig að síðustu sætunum. Já. Svo það eru 15 sem komast áfram núna. Jaha, 15. 15, já. Ja. En í næstu umferð mun bara vera sex eftir að það er 15. Já, þá er það minkar og minkar, já. Já, minkar alveg helling núna þetta því að þessu margir sem auka sem komast áfram. Já. Þannig að ég er að gefa þér smá jólaleg gjöf, svona, fyrir svona jóla. Mm-hmm. Og svona jólaskraut. Já, okkur vál. Já. Já, jólum við að horf. Mjög langa. Fannstu hversu margir kursu fyrir síðast? 21, 22 eða eitthvað. Já, 21 eða eitthvað síðan. Þetta er tímir núna, skipti. Hvað er þetta fyrir? Þetta eru atkvæðin sem þú fjöxti núna í þessari annar umferð. Já. Þetta eru nýju sleikunar. Þannig að... Og ég þurfti að fá fimm. Þegar síðast þá þurftur að fá sex til þess konar stafan. Og nú er þetta harðari barátta því að nú er þetta sem fengu sex fyrstu umferð sem að komast áfram basically og núna áttu þau að fá aðeins þannig að já það ætti að vera meiri hörður bara átt af því að máttu bara 12 komast áfram af 19 og allir vissu bara og það var allt mátt hægt það þurfti 6 í fyrst en veð þú varst með 9 þú varst mjög nálægt því já okay. Alltaf leið sko með alltaf leið já, vilja En til þess að komast áfram, það þurftu að fá tvo. Já, ok, já. Það er mikið hann, hann komst áfram. Það er vikinn svona jólastipi fyrir jólin. Bara svona gjöf. Þetta ljónarreindir. Ljónarreindir, já. Og þá er þetta öll atkvæði sem þú fékkst, breytist í sleikjupenna. Já, ég veit það. Gerðu svo vel.
Hvað er það maður ekki segja fyrir það? Tveir. Það þýðir að tveir pussi fyrir þig. Veit. Síðast þá þurftur að fá sex til þess að komast áfram. Þannig að því að þar voru þeir neðstu með sex stig. Ég veit. Og þá voru 90 sem til kefti og 12 áttu að komast áfram. Í næsta uppi. 12? 12. Hvernig heldur þau gekk? Býtu, ég var 19, hvað er þá 12 eftir svo? Það áttu að vera 25, en af því að sem við vildi ekki taka þátt og við náðum ekki fyll upp í 25, það muni samt helmingurinn detta út frá því ef við myndum hafa 25. Skilja? Já. Já. Þannig að það vera 12 sem að vera eftir að þessu. Þannig að heldur þú komast áfram? Mm. Það er fyrst tvo. Já. En allt er gott sem enda vel að hegi. Ekkert taps á það eða svo þess að hegi. Nei. Sá sem er í 12. sæti. Já. Hann er með tvö stig. Ok. Þú ert jafnur þeim. Ég get ekki tekið út. Ok. Þannig að af því að þú ert jafnur það sem er í 12. sæti, þá kemst þú áfram. Ásamt þreymur öðrum sem að voru líka nálega 12. sætinu. Ég get ekki bara valið út hver ég að fara. Þannig að þú kennast áfram í næstu umferð. Fjórið þetta út en þú slafti þetta. Skipið. Já. Þannig að nú er tilbúið að þegar þú kemur næsta þátt. Segjum mamma og pappa að kjósa. Mm-hmm. Ég sagði þeim reyndar, þú kemdu bara strax. Jæja, strákur, eru þið spenntir? Já. Það þarf að báða þér svona gjöf. Svo styttu sem er svona jóla stytta. Fyrir náttúrulega, já. Og lifleik. Já, ég er búin að labba með því 1.5 klukkutíma, sko. Þeir er alltaf að fóra allir hringin á einhverjum akkur. Þetta er nánast að bara upp hérna, niður hér. Þannig að já, ég er að fara á þetta. Heiðu, það var stór spurningi. Hvort þið komast áfram eða ekki? Er einhver, vitið þið hvort einhver kaus fyrir ykkur? Mamma. Mamma? Mamma kaus fyrir ykkur. Já. Já, já. Parkett. Úlfur? Parkett. Þú vorst þessi hérna. Þrá! Yes! Yes! Úlfur er komin áfram. Heldur kemst áfram? Þú færði einn. Ekki vel. Hann er að bróðurinn er áfram. Hann svona hvetja bróður sinn. Já, þú var að kjósa. Já. Jæja, heldurðu þú komast áfram? Já. Akkur er heldur? Já. Þetta var kúl. Það er kúl. Svona ekki! Hey, hvað heitu? Svo fyrir smá jóla skreitt. Vá. Ljón með hopp. Hver er ljónið með hopp og rauð nef? Er það ljónið með rauða nef? Ná. Nei, rauð nef er betra. Þú er betra en hún. Einu meira en hún. Það getur þér sagt henni. Þegar hún satt sagt henni, ég fekk 14. Já. Ok, það er mikilvægir að þetta mun komast áfram. Basically, já. Ég er búin að finna það! Hvernig heldur þú gekk? Núna? Já. Illa. Af hverju það? Nei, af því skal... Nei, bara... Það gekk að vera heldur en séð þegar slikir fyrir þeir sem verið allt sem þú búið að kjósa fyrir þig. Hvað var kostið oft fyrir þig? Ha? Hvað var kostið oft fyrir þig? Ég þetta ekki. Þú mér slikir fyrir það? Fjórir. Fjórir atkvæði. Þú þurftir að fá sex til þess að komast áfram síðust umferð. Þetta var sterkari umferð núna því að allir sem að fengu í meira en sex komast áfram þarna í hessa umferð. Þannig að hörku bara þetta.
Svo fyrir líka smá svona gjöf. Lítið ljón, svona jólaskraut. Alltaf gaman að hafa svoleiðist maður ekki. Mhm. En nú er spurning, hversu margar fylgdur þess að komast áfram með næstu hérna? Sex. Ha, næsta? Nú er góða spurning, nú er stóra spurningin. Hvort þú kennst áfram með ekki? Því þú veist það ekki. Kannst ekki það frá. Í síðustu umferð þá þurftum við 6 til að komast áfram. Þá eru 50 keppendur og 25 komast áfram með 6 stig. 25 manns átt að komast áfram. En þá eru bara 9 sem hættu við. Já. Hættu við talentinni? Já, vildi ekki taka það aftur. Já. Til þess að komast áfram í næstu umferð, sem er núna. Það er þetta fá. 9. 2 slikja. 2? Er það fjör? Já. Komst þetta á hann? Þú komst á hann. Yes! Oh my god, hvað ég elskar lífið mitt. Þú varst teppið þarna? Yes! Bara kom með því hvort þú komst áfram eða ekki. Spenntur? Já. Heldur þú komst áfram? Það var maður margar sleikjöfa. Þú veist, áttast sleikjöfinu síðast. Nú færðu þú alla þessa sleikjöfina. Ég veit átti núr. Og þú færð gef líka svona lítinn jóla sveina. Og ég veit átti núr. Átti núr. Nei! Nei, til þess að komast áfram í næstu öfverð, það þarf þú að fá 2. Býttu, hvað fyrst ég núna, Magga? Þú þurftir 2 til að komast áfram. Ég fekk 6. Já. Ég hélt að maður fara til 10 eða eitthvað. Svona er leysnið bara, fólki vildi ekki gleymta að kjósa fyrir sjálfan sig hérna og segja öðrum. Brush your ready? One, two, three. Brush your.